Di resultado di negociacion entre Aruba y gobierno di Aruba tocante di hybride Rijkswet. Nos tur sa cu algun tempo atras a bin e punto dilanti di RAFT, unda cu nos por a wak miembronan di oposicion Miguel Mansur, nos por a scucha tambe miembronan di MAS, Marisol Tromp, Gon, y tambe parlamentario independiente para completamente voor locual ta e RAFT. Mi tin cu subraya, prome cu mi bay den informacion riba locual mi kier comparti ainda di locual gobierno a papia riba dje, riba e hybride Rijkswet. Pakico ta asina importante cu gobierno a yega na un acuerdo cu gobierno di Hulanda riba e Rijkswet hybride aki, mirando cu parlamento den su mayoria a rechasa e RAFT, esey ta prome, y tambe a trece un mocion dilanti pa gobierno sigui negocia un miho forma di Rijkswet pa Aruba, pasobra den gran tin hopi puntonan cu nos no ta di acuerdo cu ne. Prome, hybride Rijkswet aki ta cu e RAFT cay na awa, y un di problema grandi cu nos tin cu RAFT ta realmente cu no ta duidelijk den su exit bepaling. Esaki ta algo cu ta hopi importante sigur pa nos fraccion, coalicion tambe, y ta algo cu nos a bota nos pia abou riba dje. Tin cu menciona cu sigur parlamento a para hopi firme y a bota presion riba gobierno pa sigui na mesa pa asina por alcansa puntonan nobo. Tambe nos tin cu bisa cu RAFT no lo a duna gobierno e posibilidad di por refinancia e debe externo, e mega debe di Mike, un parti di dje, na un tasa di interes preferencial na 3.4%. Esaki ta un logro hopi grandi, cu sigur sigur nos ta algo sumamente positivo pa pais Aruba, ya cu ta bay libera miyones di florin. RAFT tampoco lo a duna posibilidad pa un proyectonan PPP.